بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан вакъфу гьабиялъул бицунеб бакӀал нехеца цӀалулаго. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана жиндир черх бугеб цо баянаб, бетӀергьанаб, гьеб жо вакъфу гьабизе бегьулин абун, амма гъолда бетӀергьанлъи гъос гьабизе кколин абун, цогидасухъе гъоб бетӀергьанлъиялде ин жинца къабул гьабулеб куцалда, мисалалъе босанани, лагъ вугонани, гъосул бетӀергьанасги досги цоцае къотӀи абун, 10000 гъурущ кьунанани мун тархъилин абун, гьев лагъ цогидав гъосда бетӀергьанлъун вахъин гьеб къабул гьабулариле, гьеле гьединаб гореб жинца цогидасухъе ун гъов бетӀергьанлъун вахъин къабул гьабулеб, гьединаб куцалда бетӀергьанлъи гьабулеб жиндир черх бугеб жо, цо баянаб гьеб жо вакъфу гьабун кьезе бегьулила, гъоб жиндир черх бугеб жояхъе гьабсагӀат пайда кьолеб яги бачӀунеб заманалда пайда кьолеб. Гьединго нехеца цӀалана гъоб жиб вакъфу гьабун черх жиндир бугеб жо кьей бегьизе ккананани, гъоб букӀине кколин абун, жиндир гъоб черх пайда жиндалъун босиялдалъун нахъе хутӀулевлъун. Гьеб бугин абун нехеца цӀалана гъойтӀ вакъфу гьабиялда рехьун гъолдасан бачӀунеб доходалъе гӀоло. Гьединго украшенияби вакъфу гьабиялда рехьун гъол ретӀине абун. Гьединго миски гъолдасан махӀ сунтӀизе абун гьединан вакъфу гьабиялда рехьун. Амма гъоб бахуралъул гӀучӀ вакъфу гьабизе бегьуларин абун, щегорехи гъоб гӀучӀ гьалаклъиялдалъун горонани, гъоб бахуралъул гӀучӀалдалъун пайда босулареб букӀиналъе гӀоло. Гьединго нехеца цӀалана хӀалица бахъараб жоги вакъфу гьабизе бегьулин абун, гъов жиндихъа хӀалица бахъарав чи гӀажизлъананигицин гъоб жинца хвасар гьабиялдаса. Гьединго нехеца цӀалана беринабураб рагӀиялда рекъон кӀиго чиясда гьоркьоб гӀахьалаб боцӀи, гьебги вакъфу гьабизе бегьулин абун машкӀидлъун, кигӀан дагьаб бугонанигицин, цинги гьагъаб гӀахьалаб, гъолдасан цо бутӀа вакъфу гьабураб, гьагъав жанив черх чури биххарав чи чӀезеги хӀарамаб бугин абун, гъоб машкӀидалъул рахъал бергьине гьабун. Гьединго дарсил ахиралдаги нехеца цӀалана игӀтикафалда чӀейги, как байиги, гъов пайдаялъул бетӀергьанасул изнуги гьечӀогун гьеб бакӀалда игӀтикафалда чӀезеги бегьуларин абун, гьединго как базеги бегьуларин абун. Гьеб нехеца цебесеб дарсида баян гьабун ана, нилъ гьеб баян гьабизе цӀидусалъ руссинаро. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: «Би вакъафту ва саббалту ва хӀаббасту каза гӀала каза, ав арди мавкъуфатун ав вакъфун гӀалайгьи». Нехеца абуна жиндир черх бугеб баянаб жо, жив бетӀергьанаб гьеб жо вакъфу гьабизе бегьулин абун. Гьанже гьагъаб жиндир черх бугеб жо жив бетӀергьанаб хасаб, гьагъаб жо вакъфу гьабизе бегьулела, дица вакъфу гьабуна абураб рагӀиялдалъун гьаб жо пуланаб бакӀалде, яги дица саббалту гьеб жо вакъфу гьабуна пуланаб бакӀалде абун, яги дица гьаб тӀехь тӀад хӀалтӀи гьабиялдаса къотӀизеги гьабун, пуланаб бакӀалде кьуна абун, яги гьаб дир ракь вакъфу гьабураб буго, яги гьаб вакъфу буго пуланав чиясе абун, гьединал рагӀаби абунани, гьелдалъун вакъфу гьаби бегьулила. لو قال: تصدقت بكذا على كذا صدقة محرمة أو مؤبدة أو صدقة لا تباع أو لا توهب أو لا تورث فصريح في الأصح. Цо чияс абунанийила, дица гьаб жо гьаб бакӀалде садакъадае кьуна, садакъадае кьеялъ жиб бичизеги хӀарамлъулеб, жиб чӀобого кьезеги хӀарамлъулеб, гьединаб садакъадае кьеялъ дица гьаб жо гьаб бакӀалде садакъадае кьунайин абунанани, яги дица гьаб жо садакъадае кьуна, садакъадае кьеялъ кидаго жиб садакъадае кьураблъун букӀунеб, яги дица гьаб жо садакъадае кьуна, садакъадае кьеялъ пуланаб бакӀалде, гьеб садакъаги жиб бичулареб, гьединго жиб чӀобого кьезеги бегьулареб, гьединго жиб ирсалъеги кьолареб, гьединал рагӀаби абунани вакъфу абулев чияс, гьеб бугила кьучӀаб рагӀиялда рекъон, баянаб куцалда жо вакъфу аби кколела гьеб. Дица абулеб буго, дица гьаб тӀехь кьуна пуланаб бакӀалдейин абун садакъадае, садакъадае кьералъ жиб бичизеги чӀобого кьезеги хӀарамлъулеб. Гьединан абунани, мисалалъе босун, гьеб бугила баянаб куцалда кьучӀаб рагӀиялда рекъон вакъфу абун жо кьейилъун кколела гьеб. ومن الصرائح قوله: جعلت هذا المكان مسجدا، فيصير به مسجدا وإن لم يقل لله ولا أتى بشيء مما مر. Гьединго гъоб вакъфу абиялъул баянал рагӀабаздасан бугила вакъфу абулев чияс аби, дица гьаб бакӀал гьабуна машкӀидалъейин абунанани, гьагъаб кколела баянаб куцалда гьагъаб бакӀал машкӀидалъе абун вакъфу аби. Цинги гьединан абиялдалъун гьагъаб бакӀал машкӀидалъелъун лъугьунила. Дица гьаб бакӀал машкӀидалъе гьабунайин абурав чияс абичӀонанигицин, Аллагьасе гӀолойин абичӀонанигицин, гьединго нехеца рехсон араб рагӀиялдалъун жив вачӀинчӀонанигицин, ай, жиб бичизеги бегьулареб, жиб чӀобого кьезеги бегьулареб, жиб ирсалъеги унареб, гьединаб куцалда дица гьаб бакӀал машкӀидалъе гьабунайин абичӀонанигицин, гъос просто абунани, дица гьаб бакӀал машкӀидлъун гьабунайин абун, гьелдалъун машкӀидлъун лъугьунила гьагъаб бакӀал. لأن المسجد لا يكون إلا وقفا. Щай гъоб гъодинан дица гьаб бакӀал машкӀидлъун гьабунайин абиялдалъун, гьагъа машкӀидалъелъун лъугьунебин абунани, щайгурелъила машкӀид жиб вакъфу абураблъун гуронани букӀунарила. МашкӀид букӀунила жиб вакъфу абураб жолъун, гьелъие гӀоло, дица абунани, дица гьаб бакӀал машкӀидалъе гьабунайин абун, гьелдалъун гьагъаб бакӀал машкӀидалъелъун лъугьунила. ووقفته للصلاة صريح في الوقفية وكناية في خصوص المسجدية، فلا بد من نيتها في غير المواقيت. Дица абунани, мисалалъе босун, дица гьаб бакӀал как базе вакъфу абунайин абун. Гьеб бугила баянаб куцалда аби вакъфу абиялъулъ. Гьагъаб бакӀал как базе абун вакъфу абураб букӀунила, баянаб куцалда абураблъун букӀунила. Амма кинаят, ай баянаб гореб куцалда абураблъун букӀуна машкӀидалъе гьагъаб хасабиялъулъ. МашкӀидалъе абун гьагъаб бакӀал хасабиялъулъ, гъос абунани, дица гьаб бакӀал как базе абун вакъфу абунани, гьеб бугила вакъфу абураб букӀин баянаб куцалда абураб. Амма машкӀидалъе абун гьагъаб бакӀал хасабизе кканани, гьеб баянаб гореб куцалда букӀунила, гьеб мехалъ чара гьечӀого гъосул ният къварагӀуна, дица гьаб бакӀал машкӀидалъе абун вакъфу абунайин абун. Гьединан ният букӀине кколела гъосул, амма гъо бакӀал жиб батанани чи бетӀергьанаб жолъун, цониг чи бетӀергьанаб гьечӀеб ракьалда банани машкӀид, гьеб мехалъ гьеб баянаб гореб куцалда букӀунарила, баянаб куцалда букӀунила, машкӀидалъе вакъфу абураблъун. Гьединан бакӀал гъо батанани, асул бетӀергьанаб бакӀал. Гъос абунани, дица гьаб бакӀал как базе абун вакъфу абунайин абун, гьеб мехалъ гьеб баянаб куцалда ккола вакъфу абураблъун, баянаб гореб куцалда ккола машкӀидалъе гъоб хасабиялъулъ. Гьеб мехалъ гъос ният гьабизе ккола, дица гьаб бакӀал машкӀидалъе абун вакъфу абунайин абун. ونقل القمولي عن الروياني وأقره من أنه لو عمر مسجدا خرابا ولم يقف آلاته كانت عارية له يرجع فيها متى شاء. انتهى. Къумули абулев нехер мазгьабалъул гӀалимчияс бицанила, босанила, гьев ккола Абул-ХӀарамил вас, МухӀаммадил вас, Нажмудин АхӀмад абулев гӀалимчи. Жив аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас Маккаялдаса Мадиналде гьижра гьабурал сонал хал гьабун, 727 абилеб гьижриялъ хварав чи. Гьелев гӀалимчияс босанила Руяни абулев гӀалимчиясдасан, гьев Къумули абулев гӀалимчиги дов Руяни абулев гӀалимчиясда тӀад рекъанила. Гьес абулеб буго, цо чияс чӀун тараб, биххун инаб букӀараб машкӀид къачӀанани, гьелъул алатги гъос вакъфу гьабичӀонанани, ай жинца гъоб машкӀид къачӀараб алат, хъарщи букӀа гъоб, гамачӀ букӀа, гъос гъоб вакъфу гьабичӀонанани гъол алатал, гьагъал алатал рукӀунила гъоб хъарщи букӀа, гъоб гамачӀ букӀа, гъоб машкӀидалъе хӀалтӀиз гьабизе абун жинца кьураллъун. Цинги гъол нахъе кьейин абун бокьараб заманаялъ гъов вуссине бегьулела. Жинца кьураб гамачӀги хъарщиги нахъе кьейин абун вуссине бегьулела, гъол алатал хъарщи букӀа, гамачӀ букӀа гъос вакъфу гьабичӀонанани. ЛъугӀанин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеца цӀаларал рагӀабаздалъун нехеца цо жо вакъфу гьабулеб бугонани, гьединан вакъфу гьабун кьезе Аллагьас нехее кумек гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.